Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá uggwá nobi Ruáingar gura gura fuain ókkole arzu goríyore goijjé, ibár mazé honókiyaré target goríyore nógoré. Ibá cúde Arkánor ziín niki mozlum Ruáingga koum ókkol asé, iínor duruk daháiye, ar nizorár jenerécon ókkol, fiucar ókkol hondilla gorí tákibo de, hoilla óiyoré ettíf óibo de, nizor decólla bóliyoré, endilla uggwá muvi. Ibát honókiyar target noó, ibá siríf Ruáingar nojuwan ókkoloré taakot cókti barái dibolla, endilla ímmot dibolla, cáhoc dibolla bóliyoré e muvi uwá gorá óiye. Honókiyóre target goríyoré noó, gas loiyedde laár guli loiyóre e zagar mazé aigiyé. Tóile onorá honókiye kessú mone nogoríba, ibá óilde Ruáingar muvi, ibár mazé nam diya giyé dé becá-becí fuain ókkol táki giyói. Tóile onorá zedún báiyain dé añáráre dhoilla bodhoilla muvi ibá tulíbar age lóti hoór, onorá fottí ekzonoré añára rikuwes gorír, gura gura fuaindé rikuwes goijjé de yíanolla, ítarattú mobáil nái hoiyóre añár yián gorá báiye. Ótolla bóli zedún añár murubbi hózorot ókkol asó, onorá fottí ekzonoré aññí rikuwes gorír, honókkan target noó, gura gura fuaindór gan goóiye gan gaár ikká lói zargói. Éilla éilla zaga bo zagar mazé manúic ikká ikká gorí en félai didde yíanolla. Añárar Ruáingar koumottú ehón jihad hoó de yián ki cis, añárattú zanon bicí dorhar. Ehónor añárar fuain ókkole bála cis nodehédde ótolla hóraf cis ikká zaf marer. Gan goóiye gan gaár ikká lói zargói. Tóile ze zikká mone hoó ikká lói zargói. Tóile añárar ehón báiyain ókkol Arkánor dórat asé de ítarattú zodi ki cóñço bailla gíne zodi hé nozanódde óile, añára keéngoríyoré nizor wotónoré loi faijjúm hoódde hotá yían añárattú zaibói. Ótolla añára e ciccá goijjí dé, ibár mazé honókiyóre honó fathir nam luwa noza, ibár nam óiye dé Jong. Onorá fottí ekzone sapót gorí zaiba bóli gura gura fuain ókkoloré monottú, dilottú bálobaciba. Onorár fuain cóinde, onorár fuainde, onorár, añárar decór hókkoré loibolla bóliyoré, iín añárar fuaindóre hímmot, cáhoc ókkol diya za. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Mog bagi zetún foijjónto néki zoma nóoiyó, birisor uottú zetún foijjónto eilla uçóni nóuçé, etún foijjónto nomaribá. Buijjó né? Ji sar. Zaré ze ham diyé, e hamor mazé zar pozícon loi te te redi ói zogói. Buijjó né? Buijjí. Zo tóile zoldittú zoldi, toratorittú toratori gáñthi mari aái zagói foribó. Honóddin añára fissá no zaiyum. Cúde muúmikká táiyum de. Incállah. Gáñthit gólite ekzonoddú abas nodibá, zetúnor mazé néki amire tuáñráre ezazot nóde, etún foijjonto nomaribá. Ekzon loi ekzon thék nógoríba. Hotá buzá giyé né? Buzá giyé de. Hello. Tiní dhákottú fuain thík gorí diyó né? Hoói aiyó. Ji, lombor 1 thík asé. Ji, lombor 2 thík asé. Ji, lombor 2 thík asé. Tuáñra tin dháke zaiyóre ítararé ar dhákottú gíro goi. Ar tin dhákottú zaiba goi, tuáñraré dahái diya noforé fán. Tiní dháke, tiní dhákottú zaiyóre. Éilla Mog bagi baáirottú aiyóre hámla gorí nofaré fán goríyóre tuáñra gíri feló goi zaiyóre, toratori zaiyóre. Foóila nombor 1-e zetún cúru nogorér, etún foijjonto tuáñra entezar goríba. Halo, fottí dhákor fara thík asé né? Ji, incállah, beggún ekkú fúañti gólogói. Maro. Zaga bo zagar mazé Mog bagiré endilla endilla gorí mari mari añára Arkanottú nelaiyum, duniyaittú furai felaiyum. Hás goríyoré añára óilam de Hefazot Rohingya Arkan Armir báiyain, añára zaga bo zagar mazé ítararé lagatot marar mazé. Warahmatullahi wabarakatuhu, añí Mastor Rofik, añí óilde Hefazot Rohingya Arkan Armir fokkóttu aziya, macállah, beca beci cúkuriya. Fottí uggúa Rohingya musolman báiyaindóre añí ekkán mesej dir, ar Bangladecór focáconor loiyóre fura worldor maincóre ekkán mesej dir. Aziya añára Hefazot Rohingya Arkan Armi aziya macállah beca beci zaga bo zagar mazé hás ókkol gorí aiyí, onora dehór. Aziya añára e dinottú dine, dinottú dine hás gorí zaiyum hoiyóre fura Rohingyare wada dir, hás goríyoré onora zaga bo zagar mazé dehór. Aziya Mog bagir hámlar dara añára Rohingya mozulum ókkol din bo din hoctor mazé accíl, ehóno asé. Tóile añára aziya Mog bagi ar zalem hókumotor zalani sói no fariyóre, endilla rep goijjé, zulum goijjé, gura gura masum bacca ókkol hári félaiye, oinot fura diyé, e inor bodola loibolla hoiyóre aziya din bo din cesta goitte goitte, cesta goitte goitte fura Rohingyar bútottu aziya hodún maincé mehénnot goríyoré aziya endilla endilla hás gorí aiyér. Yar baade zaiyóre aziya fura añí alem somazoré, mastor somazoré aziya e hotágin hoibolla sair, onora mastor ókkol, daktor ókkol, ulama keram ókkol zodi no lamot dóre ham yíanor mazé faida no óibo. Aziya añárar mehénnotor zoriya alem ulama mastor ókkolore milaiyóre añára fottí uggúa, fottí ekkán zagattú Arkanor bacinda ókkolore basi basi cúni cúniyóre loiyóre aziya elómdar hom de yíanolla buliyóre añárar aám gurufór báiyain ókkol bicí mehénnot gorónor baade yó elómdar ókkolore tokaza gorér. Mastor Rofike fura duniyai musolman zin asé inóre zanaitó saidde, añárar elómdar zodi ke ekzon óile, awam zodi 100 óile, uggúa alemor fisé 100 zodi ke awam ódde óile, añára kamiyab óiyum. En zagar mazé fura farattú, fottí ekkán farattú uggúa uggúa imam, fottí uggúa, fottí ekkán zagattú uggúa uggúa mastor, fottí ekkán zagattú uggúa uggúa daktor. Endilla óile añára ki gorí faijjum? Incállah kamiyab óiyum. Añára onoráre wada didde, mesej yián dite. Añára alem somazore milaiyóre, añára fottí ekkán farattú ekzon ekzon manúic, ekzon ekzon murubbi, ekzon ekzon mastor dhakiyóre, fottí ekkán zagat tuliyóre mocuwara gorí, aijja fura duniyar musolman. Añárar elómdar ókkol mile dóile incáallah añárattú Am group ottú political laibo, political wing ólattú añárar Am group laibo. Mastor Mong Soidullah zibá asé, íbaye aijja duniyaire guzori guzori hoói dedde, añárar Am group sára, mara sára honódin añára no faiyúm, añárar dec añára no faiyúm, en hoói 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 diyé dé, becá beci duniyair manúic ókkole aijja Mong Soidullah hoó de íbare siní farer, íbar hotáre fúni zar. Ótolla bóli añára fura duniyair eilla Bangladecór focáconor óite loiyóre fura duniyair musolmanor Ruáingga báiyain ókkol beggúnore añára yián hoitó saiyum de, añára aijja honókkan decólla uiththí de noó, añára nizor hók gorí loibolla bóliyóre añárar báiyain de meénnot gorí zadde din bodin. Añárattú oinno koumor zendilla right asé, zendilla hók asé, héndilla añárar hók asé, añárar hók añára no faidde, honó duniyaittú honódin añáráre aijja modot gorí zadde nái, añáráre feçor mazé zaba diyóre, añáráre aijja eilla dhail hábai hábaiyóre aijja duniyair mazé rakédde, háñtaitta bacár mazé, añára zongolor bacár mazé táki tákiyóre, añára ki ói giyói, endilla mojbur ói giyói, añárar feçthó zaba dedde, añárar táibolla bacá nái, añárar nizor gór nái, añárar woton nái, añárar meçi nái. Ótolla bóliyóre aññí aijja e mesej san fura duniyair elómdar ókkolore yián buzíbolla, añárar báiyaindóre, fuain cúaindóre buzáibolla yián hoiyúm de, añára honódin honókiyáre zulúm goríbolla noó, añárar nizor hók gorí loibolla hoiyóre elómdar ókkolottu añáráre e zaga dehái diya foribó, elómdar ókkolottu añárar loi mila foribó, elómdar ókkolor loiyó añáráttu zuhazuk gorá foribó. Tóile eilla ódde óile añára añárar right ore zoldittú zoldi faiyúm, en hoiyóre aññí fura duniyair Ruáingga musolman báiyaindóre e hotágan aros gorír. Aijja añárar báiyaindóttu ham gorédde ótolla bóli búl ekka óibo, búl yián elómdarottú dahái diya foribó. One duróttu dahái dile onor ham yián luwa no zaibó, hotá yián luwa no zaibó. One duróttu dahái no diyó, one hañsá aái dahái dógai, one hañsá aáire filetot háiyore goró, one ar onor demakore añáráre eilla añárar hazor mazé diba bóli aññí acá gorír. Aijja eilla ekkán hotá fura duniyair musolman ókkolor cék hoctho fadde ér bútor Ruáingga uggúa zat becá beci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mastor sáb, ji, tuáñr fuain loiyóre 10ta baze házir óiba 3 lombor mazé. Ji, ji. Uggúa fua mes no zafán, uggúa fua mes no zafán, fottí ekzonore loiyóre házir ówa foribó, thík asé né? Ji. Accá, thík asé, beggúnore hoói di félo. Oke. Assalamu alaikum, mastor sáb. Walaikum assalam wa rahmatullah. Aññí foóñsir giyói, hañsá hañsé aiccí. Assalamu alaikum. Tuñí duró uthá zila foóñsé giyó niki tuñí, mastor sáb? Walaikum assalam wa rahmatullah. Ji, foóñsé giyói ni tará? Aiyó, zai góli goi. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, gólo goi, gólo goi. Beggún gólai de, háfes sáb, beggún boói do. Boói do, agottú nastar bebosta óiye. Tóile nastar bebosta óiye, nasta hábai tábai tar baade, ziyán hoó foriyan hoiyúm, agottú nastar bebosta gorí de bólo. Aññí mastor báiyaindóre boói gorí di. Duwa di gorá no foribó, asté asté hoó, asté asté hoó. No fadi tará, inke fafán gorí filet aní do. Ek fúça uddúa lorasora no goríba, nizamot nirafotta báfe hoó. Eçé córma no foribó, córma no foribó. Tóile añárar mastor báiyain ókkol aiyér, zaga cóñço de tólla bóliyoré, ek party ek partyre bidai gorí diya forer. Muttosir hotá óilde añárar alem ulama miliyóre zudi ki añára Arkanolla ham gorí dóile hammán ujudotot aibó. Aziya elómdar ókkol endilla añárar ham yíanor mazé ujudotot no aiyér de tólla bóliyoré elómdare duróttu dahái dedde yían añárar ziín niki báiyain ókkole Arkanot ham gorér ítara nolor. Ar añára yó duróttu dahái dir, añára nize nobírir. Tóile añáráttu becá beci meénnot goríyoré alem ulama cóho, mastor cóho, endilla ekthibís báiyain ókkol beggúne filetot boóiyoré fottí ekzone ham gorónnan cúndor nóoibo né? Macállah, beci cúndor óibo. Aziya añára zudi hítararé duróttu dahái dile ítara ki nofúner, ítara hotá ín nolor. Ótolla bóliyoré añáráttu 100or mazé 2% uddúa elómdar nái. Ótolla añára 100or mazé 50% elómdar ówa foribó, tói añára Arkan faiyúm de. Añárar uddicco óilde añárar Arkanoré Mogé hái felér, Ótolla bóliyoré añára beggúnottú miliyóre añárar Arkanoré faibolla bóliyoré elómdar ókkolor dúaco miliyóre añára ekzonoré ekzon búl buzabuzir mazé endilla tái zargói, ótolla ankorib añára milizuli ham goríbolla hoiyóre onorá beggúnoré dhakiyóre onorár mocuwaragán saiyí, onorá zodi endilla goródde óile añárar Arkan añára incáalla faiyúm, beggúne zaibolla toiyar asó de incáalla. Macáalla, macáalla. Doctor Miki Barua. Doctor Miki Barua, MBBS doctor, eligibility. Aijó goi, aijó goi, ítara aiyér, ítara aiyér. Ítarallá tar no dibo, duizon duizon aijó, duizon duizon aijó goi. Ji, uçá de. Thík asé, garí loi uçí aijjaite hoó, aññí yó garí loi zargói, añára yó tuáñra garí loi uçí aijjó goi. Jihadolla lami zaigói beggúne kucáte, Ruáingga koum furai felar kafer beiman zate. Nuayer ar bordac, hale bile Ruáinggar lai. Buhári no de, mamma buri ene tolore rep goijje de, to Buhári forar de, tuáñr Buhári kella lager de, tuáñr Buhári foribar uddecco ki? Musolmanore Allar zominor maze tui holifa boniyore Islami helafot kayem gora, tuáñr serda hattú onjoler mosjidor mehrabor maze subhanallah forar de mane ki? Hozrot Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Bodor juddor maze zai, moidanor maze zai, اللهم أنجز لنا ما وعدتنا، اللهم إن تهلك هذه العصابة لن تعبد في الأرض. Allah tui añárare, وكان حقا علينا نصر المؤمنين hoiyé de yián aziya dahá. Tolore rep goijje de, to Buhári forar de, tuáñr Buhári kella lager de, tuáñr Buhári foribar uddecco ki? Allah ye onora bála raikké, onora beggúne bála raikké. Alhamdulillah, cúkuriya. Tóile añára beggún Boriyar manúic, Arkanor manúic. Tóile añára ehón hoçé así? Bangladecor maze. Tóile Bangladecor maze así, yián añárar zaga né? Tóile añára tóile Arkanor manúic Arkanot ki gora foribo? Za foribo. Tóile zaibolla toiyar asó né? Alhamdulillah. Tóile zaibolla toiyar tóile añára yián ekka gorí aziya onottú sual goittó sai. Añára dec, añára azad gorón, añára mosjid óiya. Añára mosjid óilde Arkanor maze zedún niki añára aam guruf ókkol así, mastor óite, moloi óite, zedún niki awam óite miliyóre beggún miliyóre ki gorón? Jihad gorón. Zeilla gorí jihad gorí lowa fore, ar zendilla gorí lowa fore, goríyore loiyóre United States añára decor maze añára ki gorón? Azad gorón añára yián. Tóile ehón hodún mastor ókkole, activist guruf ókkole, dhoilla bodhoilla meeting ó gaira gorí diya, gorí gorí hodún añárar decór ítara ki goríbo hoór? Ítara hoódde añára decór ki goijjúm? Honókkan kessú nogoríyore bisaror sáñte loiyum en hoór. Yián onottú biccác lage né? Yián honódin añára biccác nogoijjúm. Yar age añárar bosiya aij yián giyói. Honó dece mara sára hók loiyé de, en ekká añára forman no fai. Forman no fai. Tóile muúntu yó faiyum de éilla acá nai. Tói aññí onottú ére bútore ekkán sual fusar loiyum de, one añárar Arkanor hon saidor manúic, hon zagat accíla de manúic? Añára asé Arkanor uor saidor manúic, Busidong Hári. Busidong Hári. Tóile onor nam ki nam hoiyón de? Añár nam Hafez Ahmod. Hafez Ahmod. Mamu, one hon, añár mamu to ekká gorí ki diyé, forisoy diyé, one hon zagat accíla Arkanot? No buzí? Hawar bilor maze. Tóile añár mamuye hoiyé de hotá yián ki, añárar activist bái ókkole gorédde ham yián loiyóre, mani honókkan juddó jahaz sára, UN e gorí dibo hoódde, ICJ goijjé ibá hoódde hotá yían, añárar dec, decór mazé añára wafes zai faittam, mane onottú biccác asé né? Onottú ká? Honódin noóibo, tóile keén gorá foribó? Mariyóre. Accá. Ei de ottó de. Bangladecóre jahaz gorí Bangladecóre azad gorí. Azad gorí. Kún dali baade decóre azad gorí. Añárattú kún dala foribó, toi añára azad gorí. Tóile ehón añára bisar goríbo. Tóile mamu, añí onor ekkán sual gorí, ar ekkán hotá hoi. Ziín niki hefazot gorédde Ruáingga ókkol asé, íinor hozon armi asé Arkanot? Tóile Arkan Armi hoiyóre Moge nam diyé de, yián ki ítaralla boinné né? No bone. Arkan Armi hon tará ói fare de? Añára ói fari de. Ruáingga ói fare de kiyá? Ítara Arkani noó, ítara óilde Rekáin. Rekáin. Ítara óilde hodún Mog. Tóile ítara Mog bagi hoiyóre añára beggúne daki. Daki. Honókiye añára Ruáingga ókkole ítarare Arkan Armi hoóidde hotá yían cúndor óibo né? Manaibó né? Noóibo. Tóile añára Ruáinggare hefazot gorédde hodún Arkanor armi asé, ítara ki, ítarare ki dahá zaibo de? Arkan Armi? Arkan Armi ítarare dahá zaibo de. Dahá zaibo de. Tóile añára Arkan Armi hoiyóre nam ziyán asé, yián ítarar noó de yíanor sabut goitté sai, onora yían keén hoó? Gom óibo né cúndor óibo? Beci cúndor óibo. Beci cúndor óibo. Tóile onora hefazot Ruáingga Arkan Armi ziín asé, ínore onora saport goríba de né? Incáallah. Tóile añára incáallah, hefazot Ruáingga Arkan Armi hoódde ibáye Arkanoré loi dibolla sar, onora yíanor mazé saport goríba né? Añára 100% añára saport gorí ítarare. Macáallah. Tóile one zodi ki, ehón zodi ki onoré zodi Arkanor mazé zodi ki one boyos buró ói zaile óiyo, onoré zodi ki de honókkan hazor mazé loi zaite saile onora zaiba né? Incáallah toiyar. Tóile toiyar. Tóile onora tó toiyar asó. Tói ehón onottú zodi ki, onorattú zodi duwá sairgúa fañssúa tinnúa eilla eilla fuain asé de óile, tóile onora fuaindóre dibolla toiyar asó né? Incáallah toiyar. Incáallah. Tóile añára beggúne eilla hoódde óile añára onorar fuain suain beggún diyóre zodi ki añárar Arkanore sádin gorá foré de óile, incáallah añára ki goijjóm? Arkanore sádin goijjóm. Añára honó ICJ de UN honókiye añárar decóre loi di no faribó de, yíanor biccác añárattú asé. Añárattú ki gorí lowa foribó? Juddó jihad goríyore lowa foribó. Náki kempor mazé añára racon hái háiyore hóbor fúni fúniyore mane ki añárar eçé ki théng ar théng beggún lula banai boi táile gom óibo. Tóile añára, tóile aziya, añára fottí uggwá Ruáingga báiyain ókkol, murubbi ókkol zará asó, onorar góre góre hoóiyoré, fuain sáindore, egana guccíre, fottí ekzonoré Arkanor mazé nizor decóre, decór mazé rokto dibolla bóliyoré, onora incáallah hoói faribá de né? Incáallah. Macáallah, cúkuriya. Onoráre Hefazot Ruáingga Arkan Armir fokkóttu ki diya giyé, cúkuriya gorá giyé, kiyólla hoódde óile, ziyán niki zedún sual goijjé de asé, sual iínor borabor juab diyó, onoráre Allaye yá ki háyat diyé, sár mottú aró beci gorí háyatore barái dibolla bóli añára fottí ekzon dua gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Incáallah, bekkún asó de né? Incáallah. Hefazot Rohingya Arkan Army. Hefazot Rohingya Arkan Army. Zindabad. Hefazot Rohingya Arkan Army. Zindabad. Hefazot Rohingya Arkan Army. Zindabad. Tóile añára incáallah. Arkan, Arkan Army. Añárar manúic inor nam ki nam? Añára fottí ekzon kiyólla hoilé, añára kiyólla hoilé, añára hoiyalla musolman hoilé, añára Añára dua goró tuáñra. Hátor mazé dua goró añára. Tóile tuáñra Rohingyare hefazot goró, yá honún, Arkanor armi asé dé, tuñí saport goró né? Saport no gorí, Arkanor. Arkanor, hé, ín no. No, no, ín no, Arkanore, Arkanor. Hé, tóile ínore basai loiya, Arkanore sádin goríbo dé. Ínore hefazot, Rohingya, Arkan Army ínore modot no goríba? Toi incállah, añára Arkan loi faijjum de, tuáñr to beci asé na? Incállah, incállah. Ói giyé. Mok kengor hotá. Honó hálotor mazé Mok bagiré eri diya nozaibóu. Ze honó kiyé, ze honó ekzonor sáñtir hotá sára honókiyé honómikká noloribá, sáñti loi zaibá zimmadaroré hoiyóre. Gonimotor maloré endilla goríyoré héfazot goríba. Gonimotor mal zodi hé tuáñra dóijjo dé óile, gonimotor mal dóijjo óile zoli zaibagói. Tuáñra zodi ké cóhid ódde óileyó, gonimotor maloré zodi ké tuáñra lalsí goijjó dé óile, tuáñra zodi ekkán cúm borabor loi felódde óile, loódde óile, tuáñra cóhid noóiba. Ótolla bóliyoré gonimotor maloré zendilla goríyoré onoráre diya foré, zeilla gorá foré, endilla añáráttu añárar usól mozin gorá zaibou. Añára nize húde honó cic ekkán añára nodóriyoum, añára ze honómikká daddáli mari nozaiyúm, amiror etaat maniyúm. Añárar amiror etaat zetún foijjonto añára nomainnúm, etún foijjonto añára hálakot mazé tákiyum. Ótolla bóli onorá fótti ekzone, fótti ekzonor zimmadaroré, fótti ekzone Allah edde Allar Rosúlor torikar uore jihad gorí zaiba bóli aññí acá gorír. Incáallah beggún faijjó né? Incáallah. Macállah, be ready. Let's go. Zo, duñri golo. Kaba loi. Boijo goi. Oye, da, uçá. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ar beg gali ese. Ehón beci nai. Assalamu alaikum. Allahu Akbar. Ar beg gali ese. Ehón beci nai. Assalamu alaikum. Añára dua goró tuáñra. Hátor mazé dua goró añára. Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Mara, mara, mara. Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Jihadolla lami zaigoi beggúne kucáte, Ruáingga koum furai felar kafer.